Ada pura fanstion begitu kopi. Babalu. Untile poyara baiduji namak dala boat baiduji. Avanju kokkaradilla mella popi. Mella phone undu ode pondu. Avale polettu. Tottare o kokkare. Echinana 11 undiya mella podu mella popuni. Vanjepunu va baltunu. Atau isa polettu. Avu meen ajandu vaidunata neeru. Dadana 11 undu kulondu. Nanaandu function mugindu maataandu mugidu nana ellard. Nella tittutule baba. Poi. Oh, mana ke? Iya pak, kucile. Ma, enak. Nama inca kucile. Mannunta? Atta. Mannatta poiye. Atta poiye. Poiye, Ramesh mana? Tight mal puchi ya ho. Kode urde ijjane. Mata ayred. England pratibhatana. Ini rati pattule ho. Atu board. Devana namma. Ache. Majid adevar brandre. Ini patte ratre edu. Balle janma jar bayra. Nam ini aatre patte jar. Ayo to bokkala marani. Apaga modbodi jar. Apaga dependina adla. Dekku mona marante. Kandani jar puraga tonu chidai. Modishanan me maatena tella. Ai kancha. Ancha ai bandire. Dattale bappule maatena iti kachundu avu registration annu. Anek nagade na balance agadu. Amike local election nan thonu. Uncle tunjar sar kurni. Okkal tunjar sar. ಎಂಚಲ ಎಂಕುಲು ಇಲ್ಲು ಬತ್ತು ಮುಟ್ಟಿಯ ಫಂಕ್ಷನ್ ಪೂರ ಮುಗಿಂಡು ಬೊಕೆನೆ ಮೆಗ್ದಿನ ಒಂದುಲ ಒಂಚೂರು ಕೊಯ್ಲ ಕಲಾಂಡು ಮೆಗ್ದಿಲ ಒಂದು ಕಟಿಸಿಯಂಡು ಅಪ್ಪ ಕುಡ್ದು ಬರಿಯ ಮನಸಾಯ್ಜಿ ಇಂಕ್
ದಾದ ಅನ್ಪುಂಡು ಬರೋಡೆ ಆಪುಂಡು ಎಲ್ಲೆನ ಬಾಲೆಗೆ ಅಡ್ಮಿಷನ್ ಮಲ್ಪರೆಂಡು ಅಡ್ಮಿಷನ್ ಪೋಯರೆ ಶಾಲೆ ಸೇರ್ಪೋಯರೆ ಅಂಚ ಬತ್ತೀನಿ ಬೊಕ್ಕ ಬೇಜಾರಾಂಡು ಬಣ್ಣ ಬರ್ಪಂದಲ ಪಂಡದ್ಜಿ ನಾನು ತರ ಮಲ್ಪಲ್ಲಂದು ಸೀದಾ ಬತ್ತೀನಿ ಅಂಚ ಬತ್ತು ಮುಟ್ಟುದಿತ್ತೆ ತೂನಾಗ ಮುಲು ಎನ್ನ ಮಾಮಿ ಇಂದು ಪರಂದು ಕುಕ್ಕುದ ಸಾರು ಮಲ್ತು ದೀತ್ತೇರು ಬೊಕ್ಕ ಬಣ್ಣಗೆ ಏನೋ ಅಂತ ಮೆಗಿದು ಕೋರಿದ ಸುಕ್ಕಲ್ಲ ಬಂಗುಡೆದಲ್ಲ ಗಸಿ ಕೊರಿಯಲ್ಲ ಚಪಾತೊಂದು ಬೈದೆ ಬೊಕ್ಕ ಪದೆಂಗಿಲ್ಲ ತೌತೆಲ್ಲ ಕಚ್ಕು ಮಲ್ದೇರು ಬಲೆ ತೂಕ ಒಂದು ಪರಂದು ಕುಕ್ಕುದ ಪುಳಿ ಮುಂಚಿ ಬಾಯಿ ನೀರು ಬರ್ಪುಂಡು ಆ ಪರಂದು ಕುಕ್ಕುದ ಪುಳಿ ಮುಂಚಿ ನಾನು ತೂತೀನಿ ಅಜ್ಜಿ ಮಾರೆ ನಿತ್ಯ ತೂತೀನಿ ಭಾರಿ ಸೋಕಾತ ಬೊಕ್ಕ ಒಂದು ತೌತೆಲ್ಲ ಪದೆಂಗಿ ಪೆಲ್ತರಿ ಪಾಡ್ದೊಂಜಿ ಗೊದ್ದೇರು ಮಲ್ದೇರು ಕೊಂಜಿಲ್ಲದ ನೆಗ್ದಿನಿಲ್ಲದ ಕೋರಿ ಸುಕ್ಕ ಬಂಗುಡೆ